Ya sobat semua, kita akan membuat tutorial layang-layang pesawat dengan badan kotak. Ini yang paling mudah. Kita mulai. Pertama-tama ini ujung belakang. Terlebih dahulu kita bikin kotak begini 4 biji, yang buat depan sama tengah ini sama, belakangnya lebih kecil sedikit, ini paling ujung paling belakang. Kita mulai lagi ya. Ini jadinya untuk yang atas. Kita akan pasang bagian bawah seperti biasa. Ini ujungnya kita patahkan tapi jangan dibuang semua, ini buat ngait biar lebih rapih nanti. Kita mulai. Kita pasang yang kedua. Ini buat bagian bawah. Biar kelihatan, kita potong dulu. Ini bagian atas sama bawah, ini jangan sampai sama biar kelihatan lebih, ekornya lebih ke atas. Nah, ini yang atas ukurannya segini, kita lebihin sekitar 3 sentian buat yang bawah. Nah, seperti ini. Kita coba. Biar ekor pesawat lebih kelihatan naik. Ini yang paling gampang itu yang badannya kotak. Kalau yang bulat bisa mirip, cuman sulit sih enggak, cuman waktunya mungkin lebih lama. Ini buat yang gampang dulu. Ini tadi dilebihin, kalau ini sama ini kita samain aja. Ini kita samain aja. Ini nanti ekornya agak naik, jadi tadi yang ini dilebihin sedikit, kita 3 cm ya. Sekarang kita ke bagian depan. Kalau depan biasanya ada yang diikat langsung begini, kadang kalau mau dikasih baling-baling, ini tinggal dikasih paralon, diikat. Nah, kalau saya mungkin beda lagi, kita potong dulu, lebih ada variasinya. Kita tipisin bagian sini sedikit. Nanti kita sambungkan. Oh, patah, gak apa-apa, kita pendekin lagi. Kalau enggak nanti kita sambung. Mungkin kalau yang lebih gampang, kita bikin seperti ini. Nanti kita ikat di sini. Mungkin kita potongnya aja. Ini baru cukup sekitar 12 cm. Kita lemaskan pakai jari ini. Lalu kita tempelkan, ikat. Mungkin selera masing-masing, kadang ada yang langsung diikat jadi depannya runcing, tapi kalau saya kurang suka kalau depannya runcing. Jadi ini bikin variasi sendiri seperti ini. Kita ikat lagi bagian satunya.
dulu talinya. Nah, kira-kira ini sama atas sama ini kan, jadi kita ikat begini. Nah, kita satuin. Bagian atas sama bawah kita satuin, kita ikat seperti ini. Ini badannya sudah jadi, sudah kelihatan kan, ini naik pantatnya, ekor dari pesawat ini agak sedikit naik. Kita akan buat ikat seperti ini. Lalu ikat seperti ini. Seperti ini. Begitu juga buat sebelah lagi, kita ukur dulu dari sini. Kita belah lagi, kita masukkan, kita ikat. Kita balik garis tadi, kita ikat. Ini harus kuat karena ini sebagai apa ya, ini tumpuan utama kena angin. Kalau nggak kencang nanti bisa rubah posisinya. Seperti ini lagi kita ikat. Seperti ini. Kita pasang ke bawah. Seperti ini. Kita potong. Seperti ini. Kita sobek bagian ujung. Yang satunya kita masukkan, lalu kita ikat. Sisi lainnya kita belah lagi.
kasih lamak, ikuti terus video saya, kita lihat hasil akhirnya. Ini hasil akhirnya pesawat yang sangat mudah dibuat karena badannya kotak. Lain lagi kalau yang badannya bulat mungkin jangka waktunya lebih lama. Ini tadi hanya makan sekitar 2,5 jam sudah jadi seperti ini. Inilah. Ini hasil akhir. Bagian belakang agak naik karena tadi saya tambahin sekitar 3 cm. Beginilah, siap mengudara